Hola chicos, hoy os voy a enseñar a cómo hacer el sonido de un petardo con una hoja de papel. Ahí vamos. Bueno chicos, aquí estamos. Le damos la vuelta y ya está. Primero hacemos aquí el doblaje. Después hacemos otro doblaje por la mitad. Después otro doblaje por la mitad. Después esto del lado lo cogemos y lo levantamos para arriba. Y ya en la forma del tiro lo cogemos de aquí y lo tiramos fuerte hacia abajo. 1, 2 y 3. Otra. Así se hace un sonido de petardo con un solo papel. Hasta luego y con besitos.